Nur Muhammad tidak ada hadis yang sahih tentangnya. Tidak ada hadis yang sahih tentangnya. Kalau yang dimaksudkan dengan Nur Muhammad itu ialah benda pertama yang Allah Ta'ala cipta. Ya. Tapi kalau dimaksudkan dengan Nur Muhammad tu cahaya hidayah yang Nabi Muhammad bawa tu adalah. Memang Nabi bawa cahaya hidayah. Tapi kalau cahaya yang dianggap sebagai cahaya pertama sehingga sebelum dicipta apa-apa? Dicipta Nur Muhammad dulu. Bahkan Nur Muhammad dicipta sebelum Adam. Yang ni tak ada dalil. Yang ni tak ada dalil. Kalau ada kena bawa. Mereka dakwa ada di dalam Musannaf Abdul Razak, tapi tak ada pun dalam Musannaf Abdul Razak yang dicetak yang ada pada hari ini. Tidak ada. Wallahu ta'ala. Nur Muhammad, adakah dalil mengenainya? Nur Muhammad kah Muhammad Nur? Nur Muhammad ialah cahaya Muhammad. Kalau cahaya Muhammad itu maksudnya hidayah Muhammad, betul. Kalau nur itu maksudnya simbolik kepada hidayah, iaitu ajaran Nabi, betul. Tapi kalau Nur Muhammad mereka masukkan cahaya yang mana dari Nabi itu berasal daripada cahaya. Dan daripada cahaya Nabi itulah dicipta. Nabi bukan macam kita, dia asal daripada cahaya. Itu tak betul. Kullukum min Adam wa Adam min turab, Nabi kata. Semua kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. Nabi anak Adam. Nabi manusia. Qul innama ana basyarun mislukum. Katakanlah aku bashar, manusia seperti kamu. Panjang cerita. Nur Muhammad ni sikit ada pengaruh Majusi. Pengaruh Majusi. Dalam buku kitab-kitab Arab, Nur Muhammad, Nabi cipta Nur Muhammad. Kenapa Allah ciptakan alam ini hanya kerana Nur Muhammad? Jika tidak kerana Muhammad, Allah tak akan ciptakan alam ini. Dia punya falsafah dia. Tu hadis palsu. Tak betul. Quran kata, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ciptakan jin dan manusia untuk menyembah Allah, bukan kerana Nur Muhammad. Daripada Nur Muhammad ada sebagai riwayat kata jadi burung merak, ada kata jadi gandum. Gandum ialah bahasa Parsi. Gandum bahasa Parsi, bukan bahasa Melayu. Jadi gandum, ada jadi bali. Tapi dalam kitab Melayu Jawi lama, daripada Nur Muhammad jadi padi, sebab orang Melayu makan padi. Jadi dia sebab unsur Nur Muhammad ni macam-macam lah. Dulu Osman Muhammad diminat, dia dah tak ada dah. Dah ni, bagian ni bagian khilaf. Gapo dia makhluk yang pertama dicipta? Tidak ada nas yang soreh yang betul disepakat oleh ulama menyatakan benda ni makhluk yang pertama diciptakan. Ada kata kolam, ya betul juga. Ada kata akal, ya betul juga. Ada kata gani, ya betul juga. Tetapi ambo ambil pendapat jumhur ulama, kebanyakan ulama kata makhluk yang pertama dicipta adalah Nur Muhammad. Gapo dia Nur Muhammad tu ajaran Majusi ko? Ni ada orang kata Nur Muhammad ni ajaran Majusi sebab ajaran cahaya, semua cahaya. Siapa dia mengaji dengan siapa dia ajar demo Nur Muhammad lagu tu orang bahas. Ya pandai-pandai demo duk syarah, duduk sebar aku WhatsApp lah duk gapo dia. Demo mengaji dengan siapa dia? Dengan Majusi dah kali. Ada ko ahli sunnah bahas kata Nur pertama tu Majusi cahaya. Ngaruk belakanglah gitu. Pas Nur Muhammad ni moga dia sebut Nur Muhammad. Hadis Jabir pun ada sebut. Nah, awwalu ma khuliqa nuri. Benda makhluk yang pertama dicipta katanya Nabi Muhammad cahayaku wa khuliqa minha kullu syai. Maka Tuhan dicipta sesuatu lain daripada nurku. Ada hadis. Lepas tu Jabir seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, makhluk pertama gapo dia dicipta?" Maka Nabi Muhammad kata, "Nuru nabiyyika ya Jabir." Cahaya nabimu lah, nur nabimu wahai Jabir. Nur Nabi ni sama ada roh Nabi. Ada ulama bahas lagu tu. Benda khilaf, jangan buat benda tu tak khilaf gak. Ni dok kata hak Nur Muhammad tu semua sesat. Nak tolak jumhur. Ni ambo ambil jumhur kata ni, bukan pendapat ambo. Ni dia kata tok guru tasawuf, tok guru sufi dok ajar kata Nur Muhammad. Siapa dia ayat lagu tu? Jumhur ulama, kita petik kata ulama, ambo tak reti, ambo tak ada ilmu.
Demo rasa ada ilmu sangat tu. Tubik ilmu si demo sikit gak tak percaya lalu sesak selalu. Belajar mano gak. Ilmu kena mengaji banyak gak sikit. Jangan jadi jumuk tahap tu. Baru mengaji 2 3 4 putih kitab. Baca kitab salah lagi. Ni pendapat ni salah belaka ni. Nah, makhluk yang pertama dicipta air lah, goni lah. Ngaruk belaka tu. Serebel besar mana pun hamba tak iktiraf orang lagu ni. Ni hamba ayat dah berapa kali dah hamba duk syarah. Duk kata hamba duk ajar Nur Muhammad lagu apa dia. Bukan pendapat hamba, jumhur ulama gocoh lah dengan dia nya. Demo duk rasa demo ada ilmu sangat. Demo tu bercanggah dengan Nur dengan jumhur ulama. Nah. Duk kata hak ni, duk kata hak ni. Nak pegang Nur Muhammad pun boleh, nak pegang hak lain pun boleh. Hamba duk ayat semacam dah, benda khilaf. Tak jadi kafir dengan sebab ni. Nah, hamba pilih pendapat Ruh Nabi Muhammad SAW ada yang panggil Nur ya Qadim. Qadim makna dialah dulu daripada yang lain. Jaga situ. Jangan kata Qadim mana tak ada mula, itu salah pegangan tu, kupu tu. Bukan dia haram saja kecuali orang tak tahu lagi. Dimaafkan dia qarib ahdin. Orang yang baru masuk Islam. Masyaallah ai maujudin. Kullu maujudin siwa zatillah wa sifatih. Itu huraian dia. Iaitu setiap yang ada selain daripada Allah. Itu semua alam. Bila faham situ, Nur Muhammad masuk dalam Rabb ke alamin. Masuk tengok dulu. Nur Nabi Muhammad, Ruh Nabi Muhammad, panggil Nur pasal bercahaya. Nur tu cahaya. Dan salah satu nama Nabi Muhammad SAW, Nur. Ya, qad ja'akum nurun. Nurun ditafsirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab salah satu nama dia Nur. Muhammad Nur. Tapi bila jadi kalau orang kita ni terpanggil apa? Bila orang nama Muhammad Nur, panggil macam mana? Panggil Muhammad Nur, itu betul asli. Ada setengah-setengah lurah kita terlari daripada tu jadi Muhammad Nur. Nyala tu Muhammad Nur tu. Daripada Nur, kalau cakap Muhammad Nur, itu betul dengan Arab. Tapi setengah Melayu panggil Muhammad Nur. Ada pula potong lagi Makno. Nama apa? Nama Makno. Apa Makno? Muhammad Nur. Tu nama dia. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan banyak lagi nama-nama dia, antara nama An-Nur. Bila kita campur dua, Muhammad Nur. Seperti orang sini banyak sekali letak nama campur 3 nah. Perhati-perhati tu. Muhammad lagi ada Mikail. Muhammad Mikail, Muhammad Nur Mikail. Nama malaikat lagi. 3 nah. Hati dia. Nah, yang tak asal Muhammad satu nama. An-Nur satu nama lakab dia panggil. Bila campur 2, Muhammad Nur. Kemudian dia asal pada lurah Nur ialah cahaya. Cahaya. Tak kala Allah Ta'ala menjadikan dia mempunyai cahaya, juga menasabah dengan lurah An-Nur. Nur Muhammad. Ruh yang dijadikan oleh Allah Ta'ala, apa dia? Nabi Muhammad. Mempunyai cahaya, cerah. An-Nur. Sebab tu dalam barzanji di selawat dia tu. Wa usalli wa usallimu ala nuri al-mawsufi bitaqaddumi wal awwaliyah. Kan dalam barzanji tu khutbah dia sebelum pada dia nak buat apa dia nasak, nak bila nasak, nak sebutkan tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia buat khutbah dia dulu. Nah, lepas pada dia mulakan abtadiul imla bismillahil aliyah, akhirnya kata wa usalli wa usallimu, aku ucap selawat, wa usallimu, aku ucap salam, mana aku doa semoga-moga rahmat dan selawat salam kesejahteraan itu ala nur, atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad An-Nur, Nur al-mausufi, yang disifatkan bitaqaddumi wal awwaliyah. Situ mari kita belajar pula taqaddum. Taqaddum terdahulu, disifatkan dengan dulu dan disifatkan dengan permulaan. Apa? Di sisi ahli haqiqah, awal-awal makhluk.
awal-awal kejadian, permulaan kejadian yang Allah Ta'ala menjadikan apa dia? Ialah an-nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia kata al-mausufu bit-taqaddumi. Kalau orang mengaji pula nak saling cakap baru qadim. Kalau nak panggil kata qadim. Tu dalam apa dia ni banyak macam setengah-setengah ilmu hakikat dia panggil nur qadim. Kena mengaji pula situ. Qadim dia ada qadim zamani, ada qadim hakiki. Qadim hakiki itulah ma la awwala lahu, barang yang tidak ada permulaan baginya. Qadim dengan makna hakiki, barang tidak ada permulaan baginya, itu nama siapa? Nama Allah. Hakikatnya kena ke siapa? Allah. Tu qadim tu. Qadim dengan mana barang yang tidak ada permulaan baginya. Itu tidak ada selain Allah. La ilaha illallah. Tu terkandung kidam, wujud kidam dalam makna itu. Lepas tu ada lagi qadim dengan makna apa? Qadim makna zaman. Maknanya masa. Masa yang paling mula sekali dialah. Tu qadim makna qadim zaman ni, iya. Tapi kalau qadim dengan qadim hakiki, salah kita kata Nur Muhammad qadim. Sebab tidak ada selain pada Allah sifat qadim. Lepas tu dalam berjanji kata wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bittaqaddum. Bersifat dengan qidam, dengan sedia dengan makna sedia zaman. Tu bab tu ulama dia jaga di sana, qadim zaman. Ataupun nisbah dengan makhluk yang lain, dialah awal Allah menjadikan. Ada apa duk khilaf selepas pada tu, iaitu yang panggil kata huduk khilaf, ada kata arah, ada kata air, ada kata qalam, ada katanya luh, macam-macam khilaf kah? Maka ulama jaga kata itu selepas daripada menjadi Nur Muhammad. Itu kalau kita pandai rojak-rojak kita tengok dalam kitab Al-Mawahibil Ladunniyah bagi Syekh Ahmad Al-Qastalani. Di sana dia hurai, dia buat satu tajuk. Semua, adakah dalil mengenai Nur Muhammad? Maka jawabannya ada, ditemukan oleh Imam Al-Hakim. Beliau meriwayatkan dalam jilid pertamanya dalam kitab Al-Mustadrak mengenai kisah penciptaan Nabi Musa dan kisah penciptaan Nabi Adam, lalu dialog Nabi Adam dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah bertanya kepada Nabi Adam, "Ya Adam, dari mana engkau tahu nama Muhammad?" Karena ternyata maharnya Nabi Adam untuk menikahi Sayyidatuna Hawa adalah bersalawat kepada Nabi Muhammad, padahal secara jasad Nabi Muhammad belum ada. Lalu beliau kemudian menjawab, "Ya Rabb, tatkala engkau menciptakan aku, rafa'tu ra'si, aku mengangkat kepalaku. Lalu aku melihat di arasmu ada tulisan, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka aku tahu setelah namamu pasti orang yang paling mulia, makhluk paling mulia. Itu sebabnya aku bersalawat menyebut namanya." Lalu Allah berfirman, "Laula Muhammad ya Adam, ma khalaqtuka." Inilah hadis satu-satunya hadis yang sahih menurut Imam Al-Hakim. Kalau bukanlah karena Muhammad wahai Adam, aku tidak ciptakan engkau. Hadis ini karena tidak semua orang sepakat dengan standar penilaian sahihnya Imam Hakim, maka ada yang mengatakan hadis ini dhaif, ada yang mengatakan hadis ini palsu. Tapi teman-teman yang melekat Allah, saya sudah sebutkan di awal tadi, bahwa penilaian ini hadis sahih, ini hasan, ini dhaif, itu bukan dari Rasulullah. Penilaian itu adalah penilaian keilmuan. Kita sebut ilmiah. Suatu ilmu yang sudah disebut ilmiah, pasti ada yang membantahnya, pasti ada yang menyepakatinya. Inilah risiko dalam keilmuan, terutama ilmu hadis. Ilmu yang sangat setia dengan standar-standar keilmiahan yang muncul di awal-awal Islam. Imam Zahabi misalnya, ketika Imam Al-Hakim mengatakan sahihul isnad, hadis ini sanadnya benar, sanadnya sahih, beliau tidak sepakat. Bahkan guru Imam Zahabi namanya Syekh Ibnu Taimiyah mengatakan maudhu', hadisnya maudhu'. Tapi itu penilaian mereka. Bukankah Imam Al-Hakim lebih alim dalam hadis daripada mereka? Maka tinggal kita memilih.
Apakah kita ikut penilaian Imam Hakim yang mengatakan hadisnya sahihul isnad, atau kita mengatakan seperti Ibnu Taimiyah, Zahabi, bahwa hadisnya palsu? Hemat saya memilih hadis Imam Al-Hakim. Karena Imam Al-Hakim adalah pewaris ulama salaf di masanya. Beliaulah menjadi simbol ahlul hadis yang mengumpulkan hadis-hadis yang tercecer, yang tersisa dari Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan Tirmizi, Al-Baihaqi, dan yang Nasai dan yang lain. Ya. Adapun kemudian jika ada yang mengatakan, oh bukan itu hadisnya. Hadis tentang Nur Muhammad adalah laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Kalau bukan karena engkau hai Muhammad, aku tidak ciptakan alam semesta. Kita kasih tahu teman-teman, itu hadis maudhu, hadisnya palsu. Meskipun maknanya sahih sesuai dengan hadis Imam Al-Hakim tadi. Disinilah muncul Imam Al-Ghazali. Beliau menulis dalam kitab Bughyahnya. Apa kata beliau? Ada hadis lain yang merupakan dalil dari penciptaan pertama itu Nur Muhammad. Tapi Allah menyebut dengan istilah yang lain, Rasulullah menyebut dengan istilah yang lain. Awwalu ma khalaqallah al-qalam. Hadis Imam Tirmizi dan hadisnya sahih. Yang pertama Allah ciptakan adalah al-qalam. Al-qalam itu secara harfiah adalah pena yang menulis takdir. Tapi al-qalam itu dalam ilmu asma'un nabi adalah salah satu nama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka al-qalam itu hakikatnya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Imam Ghazali mengatakan, ini adalah dalil yang tidak eksplisit, tidak menyebutkan lafaz Nur Muhammad, tapi maknanya adalah Nur Muhammad. Nah, ini kemudian disebutkan oleh para imam kita mengenai apa itu Nur Muhammad. Dialah al-qalam, dialah an-nuqtah tahtal ba, dialah titik di bawah ba. Itu cuma pengistilahan. Namun kalau ada orang tidak sepakat bagaimana? Jika masuk ke ranah ilmiah, ilmiah itu ranahnya ranah dua hal. Akliyat, akal, murni, atau hissiyat, empirik. Namun pensahihan terhadap hadis, laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Kalau bukan karena Muhammad, aku tidak ciptakan engkau ya Adam. Ada orang yang mensahihkannya dengan jalur yang lain. Jalur kerohanian. Nah, ini yang disebut metode kasyaf. 3 metode ini teman-teman yang melakukan Allah bukanlah bertentangan. Dia cuma berbeda jalur. Hissi kalau terlihat, tampak, terdengar, sahih. Akli jika dia termakan oleh akal, logis, rasional, maka disebut sahih. Tapi Imam Ghazali mengingatkan dalam Qanun Ta'wilnya, Risalah Laduniyahnya, semua itu harus diverifikasi ulang oleh zauq qalbiyah, zauq ruhiyah. Secara ruhani, belum tentu hadis yang sahih secara keilmian itu diterima oleh zauq qalbu. Begitu juga sebaliknya. Banyak hal yang diterima oleh qalbu, terkadang akal pun sulit menerimanya. Apakah kita membenturkannya? Tidak. Ini 2 hal atau 3 hal yang dia bergerak di ranahnya masing-masing, kita tidak perlu mempertentangannya. Jika boleh kita katakan sebagai kesimpulan, adakah dalil Nur Muhammad? Dalilnya ada, tapi diperdebatkan. Kalau mengikuti versi ahli hadis yang mengambil jalur hissiyah, ilmu empirik, atau ahli-ahli kalam, versi ilmu akliyat, maka mereka akan cenderung mengatakannya mungkin dhaif. Tapi jika ilmu akliyat ini ditambah lagi dengan teori-teori akal, mereka akan menerimanya. Dan yang terakhir dengan ilmu qalbu, metode kasyaf, mereka pun mensahihkannya. Ya. Saya tidak akan mensahihkan dengan kasyaf, tapi saya mengikuti Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak. Meskipun imam yang lain tidak ikut, tidak masalah. Keilmiahan itu, penilaian itu adalah pilihan dari seorang imam atau seorang pengikut. Dengan ini kita mengatakan bahwa hadis mengenai laula Muhammad ma khalaqtuka, kalau bukan karena Muhammad atau Nur Muhammad, aku tidak ciptakan engkau hai Adam, hadisnya sahih secara sanad. Wassallallahu ala nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.